Ti sugat ket mabaling nga gimbag, iti panaglabas ti tiempo. Mimadda dagiti lagip asaan na pulos mapukaw, dagiti lagip na uray mano at tawen ti lumabas. Agtalinaed dalatta iti kaunggan ti puso tayo. Daytoy ti lagip ti napalabas. Ti programa amang yeg kada kayo, kadagiti nagduduma a pakasaritaan ti biag. Dagiti istorya ti ayat, panagsakripisyo, panagbiag, ken dagiti kapadasan a mabalin a pagadalan, pagliwliwaan, ken pagsarmingan. Papagayam, maawis kayo nga mangibinglay kadagiti kapadasan nyo iti biag. Dagiti istorya asaan yo akayat a maileming weno malipatan. Tapno mabalin tayo nga maisalaysay, ken maidrama dito'y programa tayo. Lagip, tinapalabas. Naimbag na oras yo amin, papagayam. Siyak manen ti pagayam yo, Mr. R. Ti makikadua kada kayo iti sabali manen, apakasaritaan na nagtaud, iti napalabas. Ti istorya tayo itaket nagtaud iti surat ti Maysa. Apagayam tayo nga agnagan iti Eric. Maysa nga ubing a nagtaud idiay Mountain Province, ni magdama ket agtrap trabaho idiay Japan. Simple laeng ti biyang na. Saan na nakatapos iti nangato nga adal, nimnalaing nga agitara, agkanta, ken saan ang mabuting itinarigat at trabaho. Nim itilikudan tinaragsak kinapintas alangana, at damay sa alagip na uray mano at tawen ti lumabas, ket tinapulos na lipatan. Tilagip ti may sa abalasang nga naam-amo na iti boarding house. May sa abalasang nga iti damo ket sanggay lilaing, nim saan ang nagbayag ket nagbalin ang napateg unay iti Eric, talyaw ka man na talyaw ditan. Ah? Ni Manong Dario man. Siyak man tinakita mon. Kasano, ket kasla siyak ti marigrigatan iti kanayon nga itatalyaw mo iti kalsada. Matiritir pa yung tatanggad mo iti katatalyaw mo. Anya? Unay kita matiritirin, Manong. Saan man? Amo ka, dapat padaanam ni manen ading balasang. Siguro nursing student na dyan ya. Takanayon mo't ang nakapura tibado na, kayan sapatos na. Ah? Nalabit na kasta, Manong Dario. Ay kadarmo mo na, itinaytakin na tar mo, masigurado. Sumpatan na kaadagos na jay. Anya? Sika talaga, Manong Dario, ah. Kasanong armek, kadyak pa imot amam mo. Kan may sa, mga naging gaklang iti kunkunada nga armata, bain baga. Ngamin, saan na may bagay iti may sa nursing student? Tikas kanya a construction worker laeng. Ay sus, di mo lalangan ti trabaho tayo kas construction worker, Eric. Ngamin, no awan tayo, awan mo ti may patak derapasdek. Pagadalan, wano, nagiti pagtrabahuan ti nurses. Yeso adi mo parigatin tabagim. Amamuam da dya balasang. Kalpasan na. Damag madagos na danubyo na. Tanuawan na ke armumaun. Agyaman ang iti panang itulod mo kanyak dito'y dagos ko, Eric, ha? Ay, nagdagsanto mo nga mindag iti raminta nga awit kao. Awanan yaman na, Manong Dario. Ay, dumanon ka di taon nagatag kapita pa'y. Ay kwa, Manong. Inton maminsan ton, tadapay ngamin pagnak ita. Madakan ka. Ay, huwag kayam. Di mo't kunam ngagbirbiro ka iti mabalin mo apagabangan. Temo kita dadwa silid abakante ditoy. Uwan ko nga, Manong. Angam saanan.
Anusak pa lang ti makipagnayad iti ayan daw litag ko. Sayang ti pagabang ko. Sa bagay, tulakit itawan parigot iti ayan ni ulitag mo. Nasaysayatin na makipagnaid ka kan kuana. Makaminos ka pa talaga. Uwan manong. Timot landlid iti sumungad. Adakadwana. Mga nuday ta tinakaala iti ibagbagak abakan ti asilaid. Ha? Ha? Manong Dario. Kita. Kasla pamilyar ti babae. Ha? Timot babae ka na yun alumabas iti pagububrahan tayo. Isungag paisaw. Ni Madam White Liday. Naimbag nga oras mo, Dario. Ay, kastamat kan ka, madam. Adamot ka, Duam. Agbirbiro ka dimot iti pagabangan na. Apag gusto, at dapay may sabakante. Uwan madam. Agbirbiro ka. Kat ala akong ti bakante asilid. Na. Ading, tulungan kan. Ha? Tulungan kan. Siya kung ti mangibagkat ititimba. Ha? Sige, kat agyaman ako unay manong. Awan na nyaman na. Ading pintas. Kate ko namlatakan niya akon manong. Okay. Ay, panag ko na agkatawanan talaeng. Iso kidawag nga awagan naklatan iti Eric. Okay, naisati ko na. Kabarbaro ka kadimat aborder dito ay, Eric. Ay, uwan. Naggidan talaga ngay makar iti na panalawas. Okay. Ay, sige, tagdigo sakpay. Alas 8 nga minti klasik. Ang mga numaladawak. Sige. Pakaragsakak, tipan nakamamukon ka, Kate. Wow! Nagbanglumatan. Makapabisin. Anya ngay deta ilot-lutom, Eric. Ako pinakbat. Ay, wow! My favorite. Oh, talaga? Paborito mo ti pinakbat? Wan. Iso nga minti kanayon nga iluto ni Mami. Tunggal agawid ak ijay laon yun. Mabitang atay, mga laka iti si Daam. Ay, wow! Nagbanglo at talaga. Agyaman na ka. Awan na nyaman na, Kate. Adapay naluto ngayon na, boy. Mga laka. Amok adi ka pa'y nakaluto itiin na, boy mo. Sige man nga ron. Amangan nga min no nabang lesson di nabatik ita agsapa. Kat agyaman nakmanin, Eric. Ha? Awan na nyaman na. Basta si ka, Kate. Ay, wow! Nagbanglumot tante pinakbat mo, Eric. Ay na, makapabisin talaga, Eric. Ha? Sika talaga, manong Dario. Pinalpali yung nakman ako na. Bilibak mat iti diskartim, Ha? Ni, anya discarding ay bagbagam manong? Napaamo mat adagos di balasang. Amo na ka di nabayagan na pagpanpantasyam. Shh! Tangiwat mo manong Dario. Nagloko kan? Anya pagpanpantasya na sasawam mo't. Ang mga noda makangag. Kat sa balti pan nakaawat da. Ibagadan tokid din aman niya kisak. Sa balya talaga no nataerti may sa lalaki anya. Babae ti kumawiwit anya. Anya? Kahit arma mo na, di ka kapoy-kapoy. Amangan no maunaan da kapay ti sabali dita. Dahan-dahan lang manong Dario. Jack pa'y nahala ti husto arik na. Amwag pa'y mat ti husto akababalin na ay, agawaan ko na manin. Di kag bayag-bayag. Ay sos, itiday dya kinapintas na. Imposible nga awan agar aram ken kuana sa balay. Una amitan, sakbay amala daw ti amin. You wake up and the sun does not appear. Wow! Di lang pala magaling magluto.
Singer na. Gitarista pa. Guwapo pa. Kaya saan ka pa? Kay Eric na, ha? Ayos Una, kasla nakapackage at 3-in-1. Anya? Ay, uwan kayo, Kate. Agin inom ka iti arak? Uwan wine? Yup. Any kind of whiskey. Ha? Mabalin matlat at hard drinks. Gilbis. Pwede. Uy, ayos Mahilig akmat nga ag-night out. Chill-chill lang. Karkaro na stress ak iti studies ko. So, go tayo sa Gilbis tonight? Yes, why not? Game! In all your ages, all your perfect imperfection. Give your all to me. I'll give my all to you. You're my end. Agpakaturog kayo manmat. Saan kayong aubingan tapno anawaan? Pasado alas 10 itirabe eh. Kitaan nyo matbasit tanay makadisturbo kayo man. Pasensya kayo nante. Sorry. Anya ngay, kunak ngamin kan kaadi mo pigsaan tagkan. Sorry naman. Kasi katirigat na. Nagabang lang na tao. Sagat plywood lang ti divider. Ultimo karatikit ti katrigat mangag. Anya? Sika talaga. It's the end nga roden talaga. Sa susunod na lang ulit. Oo na. Anyan. Bitin ti ininom ko. Sana bale, adupay matyal daw. Maturog nan. Itikas na. Masapat ang mariing inton bigat. At dapat trabaho. At damat klase. Anya pa ngay. Uwan na. Ket agyaman akmanan iti oras mo, Kate. Okay. Awan ang yaman na, Eric. Agyaman akmat iti oras mo. O sige, rumor kan dito'y silid ko. Tamaturog akon. Apo, ay. Naimasan yung sakit iti nagtagay di rabi, Eric. Mayat nga rod ti kakantaan mi. Edi kwan, adamot tin nagtugtog iti diding. Ay kit na disturbo man nga roden ti diskarte Uwan na manong. Apay nga main nga ijay kay payan haginom. Rimwar kay kumalata. Amoy umot abawal tinariwawa iti boarding house. Ay, uwan nga rod. Sayang talaga. Angem sana bale. Rumor kami inton sumaruno. Iti kasta, awan ti disturbo. Kan madisturbo. Kang ronahan ti amin. Saan kami ama disturbo? Ay katuan na ngamin. Mapan kay agpasyar iti lugar nga da silaw-silaw na. Naimbag nga oras mo, Eric. Kastamot kan ka, ma'am? Diya ko nagpalpalikaw pa'y Eric. Ha? Kana ka kamis mo ni Kate. Ang mga nudi mo amo. Ha? Nadlaw ko ti kinadagkat yo. Adda na kay baga kanyak akanayon ka no ti panaginumyo iti ayan ni Kate. Ma'am. Kitaan yo Di yo kumauna Nang runa iti rabi. Ngamin makadisturbo kayo kadag iti karro pa. Amo yung matasimple laang to'y papaabangak. Kas makita mat. Plywood laang ti divider na. Tanangan nyo kumadag iti gargaraw yo. Nang runa kat common ti banyo kan kusina. Madam. Diyak ipagal ti panagsinangad yo iti kanakak. Ngam itapay laang. Ibaga kon da ito'y kan ka, Eric. No kasano ti kina-istriktok. Adayo ana is-istrikto ti ina ni Kate. Nang runa unay ti amana. Naikamang ti kapsat ko iti pamilya dagiti abogado kando Dr. Ijay La Union. Baknang ti pamilya na kaikamangan na. Iso ati kayat da kat makaadal mat ni Kate. Madam. Iso apang nga asim ta di mo disturbuan ti kanaka. Diyak kayat alaksidan ti pamilya na. Gapulaang iti awan kas-askan na abanag. Rugyak ka din ti agpalitada manong Dario?
Nalpas ko na tinimpla ti siminto. Nakiwar ko. Ay apaw. Sa bali at talaga mat inspirado ti may sa atao, right? Ha? Kat siyempre manong. Agam, aguray ka man. Sinong bata na kansamot ni Kate? Ha? Pagpuna mo ngayon, manong Daryaw. Ay, so, si Bagam tipod Nobiam ka din ni Kate. Sa bali kahit tingursiit mo ita. Madlaw na ragsak ka. Kain, ay na, pagatlapayag mo ti sumbaw. Anya? Lukas ta, Nobiam maun. Uwan manong. Ay, yun, champion Iso na lang. Takam amok akanakan gayam ti mismo a landlady tayo. Ken baknang da kano a pamilya. Banag adi namon nadakdakamat. No kas diyan agis istorya kami manong. Ay na, itinagan niya yan. Awan tibak na, nguno marigrigat. Ti importante ang gininayat kayaw. Tayta, ti imulam iti panunot mo. Irek. Nagpintas dito ay. Saan ka di kay? Wen nga rat, Eric. Adda nga min makita a view. Nalamiis kan presko ti angin. Wen. Sana kas kadagiti dadto ma restaurant. Awan lang aro di view na. Nakapudpudot pa eh. Naku namon, Eric. Agis istoryata pa Pag-urayan ta iti order ta amakan. Si kaman ti agistorya, Kate. Ha? Kahit na istorya amin nanti may papan kanya. Amo na kon, manipod saka aging gatulo. Ah? Angam si ka, awan pa'y na istoryam kanya. Uray maipapanla ko may ti pamilyam. Ma-stress ka lang ang istorya at ti pamilya ken ka, Eric. Iso adi mon panunutan ti may papan iti dayta. Tinapatag ita kat tata. Ti agdama ang mapaspasama. Anya? Anong... Eric, dayta daytoy. Isong awan nga rod sa bali a pagsaritaan ta, no saan amay papanlaang kadata. Oh, aday tan ti order ta. Mangantakit din, mabisi na una yan. Happy graduation, Kate. Sabong para kan ka. Wow, talaga 3 red roses pa'y tintad mo, ha? Siyempre mo ta. Oh, ato'y pa'y. Anya nga dayta. Wow, kulay pink ni scarf. Magustuhan mo't lakad eh. Launay, nang runakit in regalo ti lalaki nga ipatpatag ko. Apo, nagmayaton adenggan. Aywan gayam. Dadakkel mo ka di dagiti nang imartsakan kay tay. Un Eric, ngam nagawid damat sa adagos. Ada ngamin okasyon ije balay inton bikan. Kasta ka di? Wan, iso nga ag-celebrate ta ita arabi eh. Ngamin, masapa ak nga agpalaon yun inton bikan. Agawid kay Jilaon yun, kunam? Wan Eric, di kagdanag. Agsubli ak matla nga dagos. Kate, lukatan ko matiri daw. Ni Eric daytoy. Sana nakalak. Kate. Naglinis mo ti silid ni Kate. Awan mo tan dagiti kagawa na dito eh. Eric, Madam. apay, saan ka diya nagpakada ni Kate idikalman kan ka? Nagpakadamat kit ni ma'am. Ang kuna nang agsublimot la dagos. Iso ti kayat na. Agsublimot lang ditoy. Saan a pinalubusan dagiti dadakkel na. Iso nga impaalan ti ina na dagiti usar na. Inyawid dan ijela unyon. Kat agpa-Amerika matan ni Kate inton umay alawas. Anya? Aginom takit di nga aginom, manong Daryo. Agbartek taman. Ay, sana. Dapat trabaho tayo itong bigat. Gusto tinainom ko. Pampaimas la iti turog. Nagunag matisin na mo, Eric.
Kaya't ko surutan ni Kate ijila unyon. Ang jakmut amo no sa dino abanda ti pang surutakin ko na. Jakmutan makontak ti cellphone number na. Agraman ti Facebook Messenger na. In-block naksamutan. No talaga napatagkakan ko na. Pacheck ngay pamuspusan na ti amin. Tap na makontak na ka. Nga ta, Wan, mamati ka kanyak. sapay la ko mga rodtakas ta, Manong Dario. Eric, Ni, da kayo gaya, madam. Juan, iparenovate ko to'y balay a pag-ababangan nyo. Kat kayat ko ada kayo matla ang timang trabaho. Ibagam to kin ni Dario ta kayat ko makasarita. Uwan, ma'am. Aywan gayam, ada kasinsin kong agtrab-trabaho ijay testa. Amangan no kayat mo ti agenrol ijay. Ibagak tatulungan na ka. Ha? No graduate ka kadagiti short course ijay, matulungan na kantupay nga agabroad. O anya, kayat mo ka di. Uwan, ma'am. Kaya't ko lang unay. Kat agyaman na kada Papagayam, iti uneg ti tayo atawen, nagbalin a napintas ti panagkakadua, da Eric ken Kit. Manipud iti simple a panagsinabatta iti boarding house. Nagbalin a nadeket ti panagayamda, agingga a nabukel iti pusoda ti ayat para iti tunggal maysa. Inanusan ni Eric ti amin. Uray basit laeng ti tangdan na, inaramid na ti amin tapno mapasaya at ken maparagsak na ni Kit. Uray numasapul a makibingay iti motor, aglugan iti jeep, wenno manggurnong iti basit a kwarta para iti panagdate da, saan a nagreklamo ni Eric. Para king kuana, saan a napateg ti kinabaknang. Tinapateg ket ti panagkadua da. Ngem ididimteng ti aldaw ti graduation ni Kate, nagbaliw ti amin. Nagpakada ni Kate ken kinunana nga agawid laeng idi ay launyon. Inam naman ni Eric nga agsublinto met laeng ti balasang nga ay ayatena. Ngem saanen ang nagsubli ni Kate, naputed amin a komunikasyon da. Awanen ti tawang na, awanen ti mensahena, ken awanen ti pamuspusan ni Eric tapno maamuana no sa dino ti ayan ti balasang. Kasla nagkupas a kelaat ti amin akari ken arapaapda. Nabayag a binartakan ni Eric ti sakit tapno malipatana ni Kate. Inawat na ti tulong nga inted ti onti ti balasang, nagadal iti vocational course, nakatapos ken nagtrabaho idi ay Japan. Nyem uray ada iti adayo a lugar, ada lata iti puso na ti maysa anagan. Kate. Kalpasan ti mano a bulan a panaltrabaho idi ay Japan, nagawid ni Eric dito'y Pilipinas para iti bakasyon. Nyem ti panagsubli na ket saan laeng para iti panaginana. Ada pa'y laeng maysa abanag akayat na nga aramiden. Kayat na asapulen ni Kate. Kayat na amaamuan no apay nga kilaat laeng a pinanawana. Kayat na amaamuan no pud na met laeng ti ayat na impakitana ken kuana. Ti sugat ket mabaling nga umimbag iti panaglabas ti tiempo. Nyem no awan ti sungbat, kadagiti saludsod ti puso, uray mano atawen ti lumabas, agtalinaed latta ti sakit, ken panagduwa-duwa. Daytoy ti lagip ti napalabas. Ti programa amang yeg kada kayo, kadagiti pakasaritaan ti ayat, panagsakripisyo, panagpakawan, ken dagiti kapadasan anang ibati iti marka, iti biyag tayo. Naimbag nga oras yu amin, papagayam. Siyak manen ti pagayam yo, Mr. R. Amakikaduwa kada kayo, iti maikaduwa.
ken maudi apaset ti pakasaritaan ni Eric. Iti umuna apaset, naamuan tayo no kasano ang nagsinabat da Eric ken Kate iti maysa a boarding house. Ti simple a panagsinabat da ket nagbalin iti panaggayem. Ken ti panagayam da ket nabukel iti nauneg a panagayat. Iti uneg ti tayo atawen, nagkaduwa da iti ragsak ken rigat. Nagtrabaho ni Eric tapno ada mausar da iti panagdate ken panagpasyar. Inanusa na ti basit at tangdan ken simple a kasasaad na. Gapu tapatyena nga no pudno ti ayat, saan na napateg ti kinabak ng wenno kinangato ti adal. Nyami di graduation ni Kate, kelyaat ang nagbaliw ti amin. Nagpakada ti balasang, ken kinunana nga agawid laeng idiyay la unyon. Nyam saanin na nagsubli. Naputi ti tawag, mensahe ken amin, apamuspusan ti komunikasyon da. Awan ti panakaamo ni Eric no sa dino ti ayan ni Kate. Ken awan met ti panakaamo na no apay a pinanawan ti balasang ti ayat da, na awan uray maysa apan nakailawlawag. Inanusa ni Eric ti sakit. Nagadali iti vocational course, nakatapos ken nakapan ng trabaho idiyay Japan. Kalpasan ti inem a bulan, nagawid isuna ditoy Pilipinas para iti bakasyon. Niyem ti panagsublina, ket saan laeng para iti panagginana. Kayat na asapulen ni Kate. Kayat na amaamuan ti kinapudno. Ken ng runa, kayat na amasungbatan ti saludsod a nabayagen a nakaitalimeng iti pusona. Apay a pinanawanak ni Kate. Nyem iti panagsapul na, may saasaan aninamnama a panagsinabat ti mangiturong ken kuana iti kinapudno. Masaraka na ngata ni Kate. Anya ti rason ti panaglameng na? Pinanawana ka di ni Eric gapu ta naawanen ti ayat na? Wenno adamay sa anapig sa apuwersa anang nisina kadakuada. Papagayam, isaganayo dagiti pusoyo. Ta iti daytoy apaset, amin asaludsod ni Eric, ket masungbatan. Nyem saan amin asungbat, ket mangyeg iti ragsak. Daytoy ti maikadua, ken maudi apaset ti agyamanak iti pamatig mo. Dito'y laeng iti programa tayo, lagip tinapalabas. Opo, kimarkaro mo ti kinagwapo maun. Dandani di ka na ilasin na, Eric. Ha? Ay, agtal na kay Manong Dario. Di ka madanagan. Uray di mo ibagati kasta. Adda nga adda ti pasalubong mo kanyak. Ay, dahi taman ki di pasalubong agpaisaw. Eto eh. Talo at t-shirt. Ken, 5 kalugong. Nagadon. Una, imbag lang nga pagsinsin nublatem. Nukas dya mapan kagtrabaho. Ay na, agyaman ako na, Eric. Sapay kumatad adupay a blessings ti sumangpay ka, ha? Awanan yaman naman ng Dario. Aywan kayam. Di mo't nang rugin ti panagbeng nga. Intayo man mo't pumasyari decision road. Ay, wala. Adu manid dagiti tagilahu jay. Adu ti magat-gatang. Nudyak agbiddaut. Intun o may alawa sa decision road in Blom. Mapantay to man nga road agpasyar inton bigat. Ito'y tirigat na. Nagado ti tao. Ado ti bisita no kastoy a panagbenga. Ay, saksak dita oy. Saksak dita. Wen nga rod. Ado nga agpaiso ti tao. Umay ka man ang Dario. Iti da dya banda ti pagpwiston ta. Kaslasaan unay nga ado ti tao ijay. Wen nga agpaiso ah. Ay, mapantay jay. Ay, umuna ka ta sumaruno Mabit lang. Apa, Eric?
Kasla ni kay tinakita ka magmag na iti bangir. At tumot nagbalasin, iso analingdan. Iso adya akong nakita no sa dino tinagturuan na. Ay sus, iti kastoy akin na ado ti tao. Nikit pa lang, mati ko naman nakita. Jack mabalintag bidot manong. Talaga ni kay tinakita. Promise. Suot-suot na pa lang tintad kong escarp kan kwa na. Ang mga nukay ingas na lang, ba't Eric? Intaga agbirok iti pagananta. Tanay, magbisina ka. Umay ka na. Si Mangput kagaya mon, Eric. Wan madam, hindi pa'y napanalawas. Si Kamat, madam kala, madam kanyak. Di mat kinunak nga awagan naklatan iti anti. Ha? Manipod idinaamwak nga agayan ayat kayon kini Kate. Saan ka nasabsabali kanyak, Eric? Auntie? Naka-move on ka mat siguro, Barok. 5 atawan matan tinapalabas, manipod nagsina kayo. Kinapod nun, auntie. Ado dagiti sa lunsod ko. No kumatanda pangalak iti cellphone number na. O no Facebook account na. Alaak. Ngamin, kaya't ko makasarita ni Kate. No jak agbidot, nagawid mat ni Kate idinapan alawas. Kat nagdiretso tito'y bagyo. No kasta. Isong arod at talaga tinakitak iti kalman iti Session Road. Mabali na kasta. Ti amo kat iti paborito yu a restaurant ti kanayon napapapanan no kasya nga umay dito'y bagyo. Anya? Kinapudno na, ni Kate ti akin nakam iti panangisuggest ko iti panagadal mo. Isumat lang tinanggastos iti panagadal mo. Anya? Day tatipod no, Eric. Kasta ti kinapatag mo kan kwa na. Itayak pa ila dito eh. Agtalo oras ko pa ikit din. Ay, nakado akong itinakapiyabara ko. Gamawan sa amit mawaray ko. Pinasayat. Inapagpag na pag na ditarwar. Agkita akman iti kumporme amagatang. Sakto manan agsubli dito yung madamdama. Oy, Eric. Ag-order ka lang, Manong Dario. Di kagtanag, tasyak ti makam mo. Tikunam, umay tag-relax. Nakatutok ka mo iti cellphone mo. Ikaw Manong, birbiro ka nga ti Facebook account ni Kate. Nabiro ka. Awan nga rin, Manong. Panagkunak, saan mo at talaga mabiro kan ti tao nga aglimlemeng. Ha? Ada siguro dakal arason, no apay akilat-latan ti panagpukaw ni Kate. Agpaiso nagpakada. Kinuna na nga agsubli, nga saan mo't na nagpakpakita. Pinutid na pa'y amin a komunikasyon niyo. Naku, parang something wrong Isus, kasla sa bahali mo nanti agtartara iti panunot mo, Manong Dario. Awan met. Uray siya ka mas dawak man. Maburbur tiyanak unay kinikait. Nang runa itikas jay akin no natikit na. Pinanawan na ka. Sana nagparparik na apulos. Pinagadal na ka. Iti anya agapaw. Day tangarod kat. Adwa talaga ti saludsod ko. Iso ang masapol ang makasaritak ni Kate. Wen angam ti parikot nga road no sa dino ti pangsapulam. Aginom taman kit di Manong. Kargaam ti basom, tag-cheers ta. Ay kawan na, day talagayam. Speaking words of wisdom, let it be. Nagimasan. Mayat ti lamiis na. Eric? Ha? Rona? Hala! Si kang agpaiso, Eric. Kumusta kan? Ay, kasto ya. Kasi iti sigod, gwapo na ta. Ah? Awan dwa-dwa. Talaga si ka ni Eric. Kat, kumusta kan?
Ada pimintas ka. Ay sus, irugin manan ako nak Eric. Sigod na anapinta sa kanya. Ay, uwan mo't kiti Agam, ay, naimbag man ta nagranata dito ay. Mga no, mabalinti ag saludsod kan ka. Agam, agtuga ko ba? Kwa. Agmay may saka ka di, wala ang dakat ma'am. Ay, kwa. Eric. Adan sa awak mo. Uwan nga Rod. Mabit lang tasong batak ha. Hello? Hello, Rona. Umuna akong iti kotse. Ngam sumaruno ka matlada ko sa. Nakitak di pa nagsarita yung kini Eric. Pangaasim ta di mo ibagbagang agkadwata. Ha? Alarong markan, sakbay ang makadlaw. Uwan. Sige. Umaya kon. Kasangsangpot mo pa ilang araw na. Kwa. Uwan Eric. Ang rumwarak matlang adagos. Ada nga min emergency. Sige ha. Baliwan tantulangan ti agsarita. Bye! Tiimak, Eric. Pangasim. Ibatam ko. Pangasim, agsarita ta ko ma. Ura pagbit lang. Di na kumamot parigada na kastoy. Awan ti amo ka nagbasulakan ka. Isa pangasim ta kasarita nak. Agsarita tayo tinalapat. Di na kumamot iwasan na kastoy. Pangasim. Ibatam nga ro tiimak katagtugaw ka. Nakababain. Kitaan datan dagiti tao dito restaurant. Nagyaman na. Apay adi ka nagpakpakita. Kalpasan ti graduation mo. Kinapay pinutad mo amin na communication tayo dinagamit ka. Apay. Amin nga account mo iti Facebook kan Messenger. Napukaw amin. Agraman cellphone number mo. Kanayon nga out of coverage. Apay. Anya launa tinagbasulakan ka. Ibagam ko mati makagapo. Saan adito iti pagsaritaan ta, Eric? Umuna akong arumwal. At iti number ko. Awagan na. Kat ibagak no sa dino ti pagsarakan ta. Di mat kayat mong agistorya ak idi may papan iti pamilya. Ha? Dayto yun ti inururay mo akan ito. Itapay lang. Agkidawa kon iti pamakawan. Gaputaado dagiti saan ko ana ibagakan ka. Wan, pudno. Baknang ti pamilya ang nagtaudak. Mabigbigbig ti pamilya mi ijela onyon. Nakaadalda amin nang runa iti side ti amak. Kaaduan kadakwada kat doktor kan abogado. Kinamaestra lang ti kayat ko a kurso. Angam saan akayat ni papa. Nababa ka nung amin dayta. Numaidilig ka dagiti kakasinsin ko a doktor kan abogado. Ti kayat na. Nurse. Doktor wano abogado ti alaak. Kinasaritak ni papa. Imbagakan ko na tiyaan nugot ko ang mga lay iti nursing. Nulakit di ta umanugot mat iti kayat ko. Aditoyak bagyong agadal. Imanugot da. Ngam iti may sa kondisyon. Mga laak itilong kalpasan ti graduation ko. Natungpal nga rin ti kayat da. Idi nagpakada akan ka nga agawin. Karabyan na day chay. Ket flight kon nga agpa-Amerika. Iti isa sangpot ko itay. Impakalay sadak adagos iti Amerikano nga anak ti kumpadre da papa. Nagpartak dagiti pasamak. Jak amuno apay ajak matan nakapagkadkad. Gapo iti da iti apasamak. Kinayat kon alipatan ti may papan kadata. Naawa na anak matan iti namnama. Nga agsabat pa'y tidalanta. Inbilin ka nga rot kini Auntie Remy. Imbagakan ko na nga isuggest na kan ka ti panagadal mo. Uray vocational course lang. Siyak tinangipat patulod iti allowance. Kaya nagbayad ka dagiti tuition mo. Isong ay parupan mo't ita kanya, kasta ka di.
nga utang ko kan kati amin. Saan nga iti kasta, Eric? No amom la kumano ka sa nuak mat anasaktan iti kastoy anapasamak. No amom la kumano ka sa numat ti panagregregat ko iti. No amom la no kasano ti ayat ko ang makaawin. Nagrikat, kan nagsakit, Eric. Saan la asika? Iso apakawanan ako ma. Dakkel ti basol ko kan ka. Banag nga inkarkarok itinumano atawan. Kat, kasano tang arudan ita? Mabalin ka di nga isublita ti ayan ayat ta. Aging ka ita. Sikapay lang ti pitpitik to'y pusok. Sika lang ti babae nga inayat ko. Kate. Pakawanan nak, Eric. Nga madan sa baling agtagi ko iti puso. Ay ayatam ka di. Juan, Anya. saan anarigat nga ayatan ni Blake? Kinapod nun, adu dagiti ugali ang nagpadaan nyo. Nasingpat, managayat, naasikaso, kanjali, iso ang nasursurok matlaang nga inayat. Uray jak kayat ididamo. Nalaing matlaang ako mantakan ag gitara. Anyan ti kastoy agasat ko. Di mo ay ayan ti bagim, Eric. Nataer ka. Malaksid iti dayta. Nasingpet ka pa'y. Amok nga adan tumatla ang masarakam a babae. Nga iso ti mangayat kan ka itinapod na. Kate. Among ka di Carl, Eric, timpanagan ko iti anak mi kini Blake. Anya. Juan, babaan kan ko na. Sila lagi pagtalatagan ka. Kat ulitak manan kagki daw iti pamakawan kan ka. Awanan ti mabalin ko. Anya kay nga rod. Kat adamatan agtagi ko ay ti pusom. Di ka madanagan. Napakawan kan. Kanaklo nagtigasat ko. Barang itisan nga agbayag. Kat masarakak matan ti babae apara kanyak. Agyamanak, Eric. Kat pagyamanak unay ti pamatag nga impaay mo. Iti panawan nga daak iti sidong mo. Awan anyaman na, Kate. Kaya't ko lang ay baga amin dagijay. Kat po no? Ngamin. Inayat kan impatag kay di ti kastaunay. Kat pagyamanak mati pamatag nga impay mo. No pa'y nabayagan dahi di apasamak. Agtalay na tulat tati lagi piti puso. Ken panunot ko. Papagayam, kalpasan ti lima, atawen a panagsapul, ken panaguray, nasungbatan metleng dagiti sa ludsod ni Eric. Nyem ti kinapudno a nabayagen a kayat na a maamuan ket saan a nalaka nga awaten. Saan a pinanawan ni Kate ni Eric gapu ta naawanen ti ayat na. Saan meta pinukaw na ti komunikasyon da, gapu ta nalipatana dagiti na pintas at awen a panagkaduwada. Pinilit ni ama ni Kate na agawid isu na idiyay la unyon. Ken iti isu metleng arabii, impapan isu na idiyay Amerika, tapno maiasawa iti anak, ti kumpadre ti amana. Ti pamilya ni Kate, ket pamilya dagiti doktor ken abogado. Para iti amana, saan ang makaanay ti simple a biag, trabaho ken kinaimbag ni Eric. Gapu iti panangipateg na itinagan, kinabaknang ken kasasaad ti pamilya, impili ti amana ti lalaki, a maipagarup na nga maitutop para iti anak na.
Ket iti maysa leng arabii, naputed amin na plano, ken arapaap da Eric ken Kate. Nyem uray kasta, saan ang nalipatan ni Kate ti lalaki anangayat ken kuana iti napudno. Iti panagadal ni Eric iti vocational course, ni Kate mismo tinangipatulod iti allowance ken nang bayad iti tuition na. Nyem saan ang naamuan ni Eric nga nagtaud ken kuwana ti tulong. Uray adda isuna iti sabali a pagilian ken iti sidong ti sabali a lalaki. Adalata ken kuwana ti panangipateg iti lalaki a dati a nagbalin a kangrunaan a paset ti biyang na. Nyem adadagi ti banag nasaanen a mabalin a pagsublian. Adaanen ni Kate iti asawa. Adaanen isuna iti pamilya ken iti anak na adnagan iti Carl. Ket uray adapay ti ayat da nga duwa iti nauning a paset ti pusoda. Amo da nga saanen a mabalin a sublian ti napalabas. Iti kamaudianan, saan a panagsubli ti naited ken Eric. No di ket ti banag a nabayagen a masapul na. Closure. Ti panakaamo nga pudno ti ayat ni Kate. Ti panakaamo nga saan isuna a basta pinanawan wenno nalipatan. Ken ti panakaamo nga adadagi ti ayat a napudno, nyem saan a naitedan iti gundaway nga agtalinaed agingga iti kamaudianan. Naggidaw ni Kate iti pamakawan. Ken uray na sakit, inawat ni Eric ti kinapudno. Pinakawanan ni Kate. Saan gapu ta naawanen ti sakit, no di ket gapu ta naawatana nga adadagi ti banag iti biyag, asaan tayo a kontrolado. Iti agdama, naragsaken ni Kate iti sidong ti pamilya na. Ket ni Eric, ket agtultuloy amang bangon iti biyang nga idiyay Japan. Baro pay leng isuna. Adapay ti adu atawen ken gundaway amang ururay ken kuwana. Ken mabalin nga iti umno at tiempo, masarakana met leng ti babae, asaan leng amang gayat ken kuwana, no di ket ti babae a naited ti gasat na agtalinaed iti sidong na. Pagayam Eric, adadagi ti tattao a sumrek iti biyag tayo, saan tapno agtalinaed iti agnanayon. No di ket tapno isuroda kada tayo no kasano, ti pudno a panagayat, panagsakripisyo, ken panagpakawan. Saan kayo ang nagkatuluyan ni Kate? Nyem saan akayat na asawen nga awan ti pateg, ti panagkaduwayo. Ti talyo atawen a panagayatyo, ket nagbalin a paset ti kinatayo, ken nagbalin a tulbek, iti panagbalinyo, a napigsa, ken nasayaat a tao. Adadagiti kunada, pinagtagpo, pero hindi tinadana. Nyem uray saan kayo a naitedan ti gundaway nga agtalinaed iti tunggal maysa. Adalata ti maysa a banag a salad a mapukaw. Tilagip ti panagayat a napudno, ket idi panawin nga ipaay na iti sapulan ng sakit kada tayo. Pagayam Eric, iti panagpakawan, agyaman kami iti panangibig tayo, iti pakasaritaan, tapno makawaya tayo iti ladingin, agyaman iti pamateg, ken baka pagpatuloy tayo, iti biyayat na impaay mo. Siyak ti pagayam yo, Mr. R, tamasaraham ti tal na iti pusom, saan ti ayat na nakatuding nga ayat para ken ka, ket agpatingga iti panagkatuluyan. Lagbakipen tayo, nyam amin anapidno nga tinapalabas ket saan ang mabalin a baliwan. Lagi mabalin tayo apiliin, asaan nga awalipatan. Pagadalan ken baybay kami unay iti panagdenggegyo nga inyegna. Agyaman iti panang suportayo, iti programa tayo. Agyaman iti pamategyo. Dito'y leng iti lagip tinapalabas.